Bonjour, monsieur. Ne'n son 32 Sant Alòi. Lis ai toti repassats, li sants de nòste endrech: Sant Jan, Sant Antime, Sant Ròc, Nòstra Dama de Gràcia. E, coquin de sòrt, ieu que siáu president de la confrariá de Malhana, ai totjorn pas parlat de Sant Alòi. Fau dire que, president, normalament, lo deuriáu pas èstre, qu'aviáu decidat i a quauqui mes de passar la man per faire un pauc sang de nòu dins la confrariá. E tot aquò auriá degut se faire lo divendres 20 de març, dins l'assemblada generala que deviá se tenir au Mas dau Jutge, vers lis amics Vulpian, qu'an lo gentum, toti li còps, de nos aculhir dins aqueu luòc astrat que fai partida dau patrimòni sacrat de nòste vilatge. Adonc, tot deviá se faire lo 20 de març, e pièi, e pièi, i a agut lo marrit virus, lo corona de Wuhan, pièi d'Itàlia, pièi de França, e siam estats confinats dins nòsti confinhas per la fonfònia d'un confinament que, fin finala, nos a embarrats, sarrats e engabiats coma de galinas dins son galinièr. E l'assemblada generala, alòr, l'avèm remandat en de temps melhor, quora podrem tornamai recampar lo monde, li societaris e lis amics, per una bèla vesprada d'amistat e d'afogament partejat, e monte sarem pas forçats de se tenir a mièja lega lis uns dis autres, coma s'aviam la pèsta, e monte podrem se faire petar de potons ben coraus e ben brusissents, sensa crénher de se passar aqueu mau qu'espandís la terror, mau que lo cèu en sa furor inventèt per punir li crimes de la tèrra. Basta, lo virus me vai faire faire un pauc de rabiòt, anem faire tirar probable sièis mes de mai, e a l'automne farem lo revira-mainatge qu'aviam previst au printemps. Mai, entretemps, i aurà agut una Sant Alòi un pauc particulièra, que sabèm pas encara la forma que vai prendre. Una Sant Alòi confinada o desconfinada? Una Sant Alòi emé carreta o sensa carreta? Emé procession o sensa? Emé li barracas, la fèsta, lis orquèstres? Per tot dire, ne'n sabèm ren, siam a l'espèra, a l'espèra de veire de queute biais li causas van virar. Sarà-ti la fin naturala d'una contagion que li calors de l'estiu la faràn belèu calar, coma lo ditz lo professor Raoult? Sarà-ti lo retorn de baston d'un desconfinament qu'aurà fach si? Pecaire, siam pas Nostradamus per ne'n saupre mai que lis autres. Non, c'est bon, c'est bon. Çò que sabèm quand même, ieu e lis amics dau burèu de la confrariá e li carretiers, es que laissarem pas passar la fèsta sensa ren faire, e que l'omatge que devèm a nòste sant patron, an aqueu que toti lis ans ié fisèm nòsti recòrds, nòsti bèsti e nòsti familha, a que l'omatge se farà. De quete biais, vos lo pòde pas dire que lo sabe pas, mai se farà dins una simplicitat retrobada, sensa tota la toristalha que ven veire un espectacle, aquí monte nosautri volèm just viure un bèu moment de vida de vilatge e de passion santaloienca. Un an, me rapèle, garnissiam la carreta a la Copé. Un tipe s'arrestèt, nos regardèt un moment trenar nòstis òmes e nos venguèt ansin: «Pourquoi vous n'y mettez pas aussi des pompons, des rubans, de la couleur?» Etienne Manson, lo grand d'Stéphane Dupont, li diguèt just: «Monsieur, nous sommes simples comme notre charrette.» Crese qu'aviá tot dit.